Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Anggara Wage Wuku Matal, tanggal 27 Januari, warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, nyanggra rahina suci Nyepi, 1948, umat Hindu Jakarta mawit ngaryanin ogoh-ogoh. Sakadi kapanggih ring krama Hindu Banjar Jakarta Pusat, sane sampun ngawit ring bulan Desember warsane lintang. Yadiastun Nyepi malih kalih bulan, nanging gegiras umat Hindu Jakarta ring sajeroning nyanggra rahina suci dahat ageng, indike inucap kacihnayang saking gegiras kramane ngaryanin ogoh-ogoh, sakadi sane kalaksanayang krama Hindu Banjar Jakarta Pusat ring Kompleks Paspampres Tanah Abang, Jakarta Pusat. Ngaryanin ogoh-ogoh kalaksanayang ring ajeng Pura Agung Wirya Satya Buana. Umat Hindu ring Tanah Abang setata ngaryanin ogoh-ogoh ring warsane mangkin mamurda Naga Basuki. Penanggung jawab sapisanan konseptor ogoh-ogoh, Anak Agung Gede Dalem Dharma Putra maosang, Naga Basuki sane kapracaya pinaka dewa sane nyaga Pulo Bali sane malinggih ring Gunung Agung. Salanturnyane, Agung maosang sampun ngawitin daweg bulan Desember warsane lintang, mawinan mawatesnyane kawentenan angga miwah galah. Punika mawinan, dane kawantu sawitranipun mautsaha nagingin galah libur ngaryanin ogoh-ogoh. Rauh mangkin, sampun mamargi 50%, tur mastikayang sampun puput sadurung Nyepi. Ngaryanin ogoh-ogoh inucap taler nenten lempas saking sokongan Banjar Jakarta Pusat. Ngambil konsep Naga Basuki. Jadi, untuk kenapa saya ngambil konsep ini, karena saya sebenarnya tidak ada alasan khusus, itu hanya karena lain, agar lain dari yang lain saja. Karena Nyepi kan terlalu identik dengan buta kala, raksasa, yang begitu-begitu. Untuk tahun ini saya ingin ngambil konsep, apa, seorang dewa, dewa penjaga Pulau Bali yang berdiam di Gunung Agung. Untuk desainnya beli sendiri ya, Mas? Ya, untuk desain ini total dari saya semua, dari awal, dari sketch sampai sekarang itu saya sendiri yang membuat. Kalau prosesnya sendiri ini kira-kira sudah berapa persen sih, atau dari kapan mulai mengerjakannya? Untuk prosesnya ini baru 50% ya. Ini masih tahap, masih belum, masih banyak tahap yang belum saya kerjakan, terutama tapel, payasan, ngecat, dan lain-lain. Untuk mungkin, untuk start saya dari pekerjaan itu dari bulan Desember, itu di pertengahan bulan Desember. Pertengahan bulan Desember sudah mulai. Kalau target sendiri, Beli, kira-kira ini Nyepi kan masih sekitar 2 bulan lagi gitu ya. Targetnya kira-kira rampung ini bisa kapan? Target rampungnya sebelum Nyepi pasti sudah selesai. Saya targetkan, kenapa saya ngambil jarak waktu yang cukup lama, karena itu dengan berbenturan dengan kedinasan saya di sini, Paspampres. Sakadi Nyepi sadurungnyane, ogoh-ogoh Tanah Abang katanyane magenah ring Pura Aditya Jaya Rawamangun ritatkala Taur Agung Kasanga durung maarak ring rahina pangrupukan. Warsane mangkin, karencanayang samian ogoh-ogoh ring Jakarta wusan Nyepi pacang genahang ring Taman Mini Indonesia Indah, dados etalase budaya saha ngedautin wisatawan. Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Pamiarsa, Pinandita Sarati Banten miwah umat Hindu Pura Agung Kertajaya tur Pura Parahyangan Agung Buana Raksati Sodong Tigaraksa nglaksanayang Dharma Yatra ring Candi Prambanan, Sleman, Yogyakarta. Tetujonnyane antuk nincapang srada bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Panyatusan Pinandita Sarati Banten miwah umat Hindu Pura Agung Kertajaya Tangerang, Pura Parahyangan Agung Buana Raksati Sodong Tigaraksa, nglaksanayang Tirta Yatra miwah Dharma Yatra ka Candi Prambanan miwah kawentenan pura ring Klaten saha Yogyakarta. Pamargi inucap kadulurin antuk matur piuning, raris mamargi nuju Candi Prambanan. Pinandita Putu Astono Chandradana maosang, umat Hindu saking makudang-kudang wewidangan rajeg ngaturang sembah bakti miwah upacara agama Candi Prambanan sakadi ring rahina Nyepi, Siwaratri, Galungan, Kuningan, Saraswati miwah Purnama Tilem. Astungkara, kami semua bersama para pinandita, dan Serati Banten, dan Serati Banten dari Pura Agung Kertajaya dan Pura Agung Parahyangan Agung Buana Raksati Tigaraksa, kami bersama-sama bisa hadir di Candi Prambanan ini sekaligus pertama karena ini candi sekarang sudah boleh, sudah dijadikan sebagai tempat peribadatan umat Hindu di seluruh Indonesia dan juga dunia. Sehingga sudah seyogianya kita sebagai umat Hindu di mana pun sebenarnya berada, termasuk yang di Tangerang, harus pernah tangkil ke sini, itu satu. Yang kedua, karena ini sudah ditetapkan sebagai mandala, artinya tempat suci untuk umat Hindu, sehingga sudah seyogianya harus ada orang yang nangkil agar vibrasinya tetap terjaga. Sehingga kami sekarang hadir di sini bersama 70 orang, baik Pinandita dan Sarati Banten. Salah satu tujuannya juga adalah itu, untuk agar vibrasi daripada candi ini tetap terjaga dan bisa lebih baik lagi ke depannya. Mudah-mudahan dengan kehadiran kami di sini, apa namanya, membawa wara nugraha, beliau berkenan memberikan wara nugrahanya kepada kita semua sebagai umat-umat Hindu. Saya menyambut sangat bangga dan bahagia karena hari ini tiga rombongan tangkil, yang pertama dari Mataram, yang kedua dari Bali, dan yang ketiga hari ini dari Tangerang. Sangat luar biasa. Dari tiga rombongan tadi, yang pertama tentu dari Mataram umat, yang kedua itu ada sulinggih dan para pinandita. Dan hari ini luar biasa, para pinandita tangkil di Candi Prambanan. Tentu ini bagian-bagian yang sangat luar biasa dan saya berharap kepada umat Nusantara, ayo kita sucikan, istanakan Mahadewa Siwa di Candi Prambanan. Mari kita bakti di sini agar vibrasi Prambanan ini semakin meningkat dan meningkat. Ini bagian-bagian harapan kami dan tentu ini perlu disyukuri kita bersama agar seluruh umat Nusantara itu bisa tangkil dan bakti di Parikrama kalanturang antuk nglaksanayang tirta yatra ka Pura Randu Agung, Désa Randulanang, Kecamatan Jatinom, Kabupaten Klaten, sané kadulurin antuk ngaturang sembah bakti, kalanturang antuk ngaturang dana punia miwah masimakrama. Berbangga luar biasa bahwa umat kami masih ada umat yang lain yang memperhatikan keberadaan pura di sini, juga umat kami, dan juga terima kasih atas kehadirannya yang berkenan hadir di pura kami. Ini adalah bukti kita menyambung silaturahmi dan nantinya nanti juga bisa bermanfaat bagi kita semua. Harapan kami juga untuk kegiatan ini tidak hanya berhenti sampai sini, nanti bisa berkelanjutan, ya? Berkelanjutan. Toh nanti kalau kita tidak bisa bertemu, bisa lewat media yang lain. Ketua WHDI Provinsi Banten, Endang Siti Rohaya, ngaturang parama suksema majeng Pinandita Gedé Nyoman Suwandi sané sampun mrakarsain Dharma Yatra sané kaaptiang sida nincapang prakanti pantaraning umat Hindu. Pertama-tama nggih, tiang ucapan terima kasih kepada Jero Mangku Nyoman Suwandi beserta ibu juga keluarga yang telah memfasilitasi niki semua, membawa Pinandita maupun Serati, Pura Agung Kertajaya juga Pura Buana Raksati Sodong. Nika, jadi ada dua bus dengan jumlah 70 orang. Jadi astungkara semua fasilitasnya dari mobil, dari penginapan, dari segala-galanya dari Pak Jero Mangku Nyoman Suwandi, nggih, astungkara kita, terutama tiang sendiri secara pribadi ngaturang suksema juga mewakili para Serati Pura Agung Kertajaya juga mengucapkan terima kasih. Nah, dengan diadakannya Tirta Yatra ini di Jawa, kita jadi ketemu dengan saudara-saudara kita yang di Jawa untuk bisa menambah erat persaudaraan maupun kita istilahnya melihat saudara-saudara kita yang jauh. Saking Yogyakarta, Juli Suwarto miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Indik lelima atlet Muay Thai Buleleng polih tiga emas. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wastané dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dari pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, prestasi kapiolihang tim Muay Thai Buleleng. Yadiastun wantah nedunang limang diri atlit, nanging kontingen inucap sukses makta tetiga emas, asiki perak miwah asiki perunggu ring SLC Super Fight sane kalaksanayang ring Surabaya. Kamiletin sawatara 300 atlit saking Jawa Timur miwah daerah sane lianan, SLC Super Fight pinaka prakanti SLC sareng Pemprov Muay Thai Jawa Timur sane kalaksanayang 23 kantos 25 Januari magenah ring Mall Fire Nine, Surabaya. Pelatih Muay Thai Gede Sudarma, ketua tim sepisanan pelatih Muay Thai Buleleng Gede Sudarma mastikayang samian atlit Buleleng sampun muputang lomba antuk asil sane pinih becik, dane nureksain kejuaraan inucap dados galah sane kabuatang nglatih mental tanding atlit saha nguningayang kesiapan Muay Thai Buleleng ring level nasional. Kami sebagai pengurus Muay Thai Buleleng akan mengevaluasi ke depan karena tentu ini bahan untuk mempersiapkan diri karena di event Porprov 2027 kita Muay Thai Buleleng itu adalah tuan rumahnya. Medali emas Buleleng kapolih olih Gede Esa Widi Sanjaya kelas 45 kilogram putra U14, Ngurah Eka Setiawan kelas 57 kilogram putra U17, sane ngaonang atlit saking Gresik, raris Kadek Agus Darmayasa kelas 59 kilogram U14. Selanturnyane, Putu Riko Dewantara kelas 57 kilogram U23 molihang medali perak wusan kaon saking atlit Gresik, medali perunggu rauh saking Luh Mila Yuni Aryani kelas 54 kilogram 15 warsa, sane kaon saking atlit petarung sejati Indonesia saking Surabaya. Yasari Uli, Bali TV. Indik panglimbakang LSD ring Buleleng. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa kénten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggén pengayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, wusan katampenin pinih becik, Dinas Pertanian Buleleng mastikayang pinyungkan minular inucap sampun prasida katampenin. Sangkaning pikobet punika, kebijakan lockdown ternak ring désa terdampak resmi kawangdéang. Duaning asapunika, lalu lintas ternak kalih désa punika kantun kawatesin. Kepala Dinas Pertanian Buleleng, Gede Melandrat maosang, asil seseleb pinih anyar ring Désa Pejarakan miwah Désa Sumber Kelampok, Kecamatan Grogak, nénten kapanggih wénten panglimbakang kasus anyar. Kawéntenan sampi sané sadurungnyané kajantenang positif cacar sapi, rawi mangkin sampun seger. Melandrat maosang, keberhasilan pengendalian LSD kasokong antuk metode sané becik, rumasuk ngicénin obat saha nyelehin vektor penular sakadi legu miwah buyung. Pangobatan sané kalaksanayang antuk nyemprot obat macampur toya ka awak sapi miwah kandang. Obat yang bisa menanggulangi termasuk juga sumber dari penyakitnya itu, yaitu lalat dan nyamuk. Di seluruh kecamatan kami punya petugas poskeswan, satu dokter hewan, bahkan ada dua dokter hewan, kayak di Grogak itu ada dua dokter hewan yang kami tugaskan setiap saat bisa memandu KIE-nya. Jadi komunikasi, informasi, edukasinya bisa. Yang ketika ada gejala lewat desa, lewat masyarakat di desa tersebut bisa menginformasikan kepada kita agar cepat bisa ditangani. Pamargi inucap becik antuk nees kawéntenan legu miwah buyung sané salami masansaba dados faktor utama nglalahin virus LSD. Tios panyemprotan, peternak mangdané ngamargiang pangasapan kandang antuk nambakin kawéntenan legu ring sasih saba. Yadiastun lockdown ternak sampun kawangdéang, Distan Buleleng kantun nyelehin becik distribusi sampi. Dané ngélingang malih peternak mangdané nénten makta sampi saking dura désa, yéning durung kaselehin ring baga kesehatan, tur setata ngemit kebersihan kandang. Pinyungkan cacar sapi utawi LSD, kauningin nénten nglalah ka angga manusa, nanging pinyungkan inucap sida macolang ekonomi, mawinan sayan kaonnyané kesehatan sampi miwah adolan ternak. Yasri Yuli, Bali TV. Pamiarsa, indik pangupaya Damkar Badung, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Semangat mekuli. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, Dinas Pemadam Kebakaran dan Penyelamatan, Damkar Kabupaten Badung, nureksain nguningayang kasus kebakaran miwah utsaha penyelamatan kantun ageng selantang warsa 2025. Petugas Damkar Badung kauningin nampenin 285 kebakaran miwah 747 kasus penyelamatan ring Kabupaten Badung. Kepala Dinas Pemadam Kebakaran dan Penyelamatan Badung, data inucap pinaka hasil rekapitulasi kegiatan operasional bidang pengendalian kebakaran ring samian kecamatan, agengnyane wilangan inucap nyinayang panyarengan Damkar Badung antuk ngemnyit keselamatan masyarakat, inggihan saking ancaman kebakaran utawi kahanan darurat sane lianan. Anutin data Damkar Badung, wewidangan Kuta Selatan dados daerah antuk kasus kebakaran pinih ageng, inggih punika 85 kejadian. Raris wenten Kuta Utara, 61 kasus, Kuta, 55 kasus, Mengwi 47 kasus, Abiansemal 27 kasus, saha 40 kasus. Inggihan pamidabdab kebakaran akehan rauh saking arus pendek listrik wenten 100 kasus. Raris makar luu wenten 39 kasus, tabung gas 32 kasus, dupa lima kasus, tatit kalih kasus, puntung roko siki kasus miwah sane lianan 160 kasus. Tios kebakaran, Damkar Badung taler aktif nglaksanayang kasus penyelamatan. Wenten penanganan lelipi 481 kejadian, sareng tawon 155 kasus, alu 47 kasus, miwah sane lianan. Raris ring pangawit warsane mangkin, kauningin wau wenten 22 kasus kebakaran, saha 27 kasus penyelamatan. Baik, untuk menangani laporan dari masyarakat, Dinas Kebakaran dan Penyelamatan Kabupaten Badung melakukan penanganan, baik itu penanganan kebakaran atau istilah kami biasanya 65 atau penyelamatan. Manut Wayan Wirya, paikatan dane sayan nincapang penampen, kecepatan saha kualitas ayan majeng kramane, sane kasokong kawentenan pos-pos damkar ring wilayah saha rajeg mretenin armada. Parwata miwah Putu Edi nguningayang. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sane siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.